Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abo, mkarate ukaya. Tsina shughuli wandionisha, tsina kutuswa ndrongo yabo. Kari ngapvo sharti zindji pvo kuntsu zijua zwa bila yahe. Ngamzingarusha bahashinu ni mfereshe. Na ndo wabu ni hama hami na ndo wanyonsi pia. Mwenyezi Mungu ajaaliya rashida hundra pvanu leo yinu, siku wa djumwa, siku mtukufu. Na mwezi mtukufu, rambilwazo ni mafundi pia. Tutsanganya pvanu, riombe Mwenyezi Mungu yakubaliye ze dua zontsi pia. Ngiapvo, kamka twandza ke mdile, sha bwanda nambia, umrandise za mwiso za hamba. Ngiapvo tsishe za hamba kwezo. Napvo, okandje hunu, apvo kalima la kiarabu, ridjuwa nami, ndasala habari kal ayani, apvo ngamwono sha kuna hambilu. Ngiapvo, Mwenyezi Mungu ajaaliya, e waziri wa heze ndziya nge pvanu, inga ngamvurize bali ya pvaha inu. Yo kwa Afrikani. Apvo wanu shari hasidi za hasadi. Ministre premier nge pvanu, yali. Wa Mwali warenge ze ndziya pia, ezo hawani, ezo baharini, za kontsi zirenge zontsi. Ngiapvo bo Shabuhani, namombe Mungu, ze dhwamana zinu. Haina ya ndziya kutoka ulawa. E muhimu ndo ka mndru andjiye he mindru, yalawe he mindru. Akama na wandjiya ndo ka waka mndru yaroha ni mara kamdjiya. Wadjabu ndo ka eka mndru aroha, mbahe ntsi tarehi. Wandru wadjo djabu washukuriye, washinde wafanye he djumwa izo udjo ufanya. Nando upande uwo, ngamwona weze djiri. Nga maministri wendji na makonseye mbese waswali ya Maka, kwadja parise djumwa pvanu. Aka mbese kwadja kaudjo kauna kwedziya. Mitsiro harandzi sane, bwana kadjuwa suka. Ngapvo makata nzore djumwa roha, basi waswali ya Maka, kwadja swali ya Maka. Apvatsu kudja udjawe kantsi, ndezi kudjuwa samihi. Wenge upande wo, natsodomba Mwenyezi Mungu. Ukaya ze fikira ngizo. Mwenyezi Mungu ajaaliye, yarinike ze ntsida, za kushinda rutenge ngo yezi yani. Mbe shilo marahaba, makalima wayamba, apvo, ba mi yamba kado zindji. Sha ndo ukaya pvala, فذكر إن نفعت الذكرى. فذكر إنما أنت مذكر. فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Ndati moro puri yangu mwoku mweshele. Pvale Kur'ani si iso ntsi pia ne mbingele zoma. Nge lazima reshelezane. Mashelezane, aka ya Kur'ani ngiyo na siri nyindji, wakwata wandru washinda waidjuwa, sha si wandru wahundre neema ila, ngandzo haraka rangaliye zilo harumwa Kur'ani, zo ngazidja kwamba ndreda, rizirumiye ze neema zinu Mwenyezi Mungu arinika shinde zendelee ka Mwenyezi Mungu ataka. Nge lazima reshelezane. Zamba kado zindji ngamushukuru bwana zamba pvaha nukaya. Mndru kana henda lapitali, kakadja dunga ndziya. Kana henda swali, kakapvatsi ndziya. Kana henda hondze, kakapvatsi ndziya. Nge eka ngapvo priorité ya handani, ndeze ndziya. Ukaya, harumwa miongoni mwa ze fasiri zindji za uka إني جاعل في الأرض خليفة. Tsi khalifa, wo tsi khalifa urenga. Mwenyezi Mungu eka remplacer wa, yo nge yapvo, hata sha khalifa we mndru yapve hadja renge dhwamana, basi nga wandru wafasirika, wanu wandru wapvira nao. Wandru wapvira nao dje. Ukaya hudja, huroha. Maha mingapvi kodjo djuwa. Ngapvo watimizi maha djana, ngapvo watsutimizi. Sha wakauroha hurantsi wandru, yapvo mbirana, ndawala wana wahantsi. Khalifa ngambira nao, akahundjiya ngapvo huroha ngapvo djo kamdjiya. Na kati udjao Buni ngapvo tsungo na wala Buni wapviri ngwendao Moroni. Ngamwona zadjiri apvaha. Ndjamgwe championnat bu wa Komori. Takati mndru kiri haka ntso mdjini hayi hare match. Ngone mashirira wandjoni pvanga pvandru apvuna tondi ya Fumbuni. Na tondi ya Mbeni. Aya pvo ngaripvira nao. Esha tsonga leo inu walo matshi Mbuni, mndru wa irantsi, yende mahala mandru adji ngapvo sha tsonga. Pvake pvandze ndzia, yapvo, yo nde priorité handani. Yapvo, e sirikali wafanya ompango wa heza ndzia, ngapvo zambwao route nationale, ngapvo route secondaire. Ngwadjaliya ngapvo mabavu na midji, warenga ze dhwamana izo za ngwafanyao ze route secondaire, ngendo mwambia nuka e sirikali, ngwaona kitu djema, harumwa ze ndrongoo izo, ngwadjo uzishukuriya, ngwadjo towa ze fatiha, sha fatiha na mnadjibu, eka Mngu apvendze. Maana mnadjibu, mngu apvo, bo Afretani, azo haraka ubehe mnadjibu. Izo hunu hunu, wafereshe izo wafanya, ngwadjalo wasa wafanya. Sha, tsiparo kada mne mawaziri tsiwambi. Ka wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wanga wandru woko, ngwaona neema be ntsi hau nkuu. Apvo ngapvo neema zindji. Semna ntsu hatru ntiti, sha pvo ngapvo neema, ilo yapvo, pvaka ntsi yo ntiti. Apvo nuka ngaridjulanao. Na uka ngaridjulanao, apvo karina uhadaliana. Apvo naradane ze kweli. Menge tsambiye mawaziri ka haraka mangaliye, zinu route secondaire zinu. Wakati ndo kafanya ndzia nationale, enamna ndo shila fanya ze ndzia izo. Sha, ye mabavu, ne midji. Mwenyezi Mungu adjaanliye. Wasa warenge hazi ba waitwa ndziani, ndiwona mdjo kamshidari wadunge. Kamgwa ipvendza, wakati wakafanya étude ya ndzia, mnikiwa projet mbili unda, mangaliya rahisi. Sha ndja ni wananyasi wa mdjo namba bure ghali. Sha duwa leo, mana makauri ya rahisi, oka kamtsina ze ntsida. Sha wakati yafanyiwa, eke mairie ne préfet hangaliya. Hadja haono waziri hamwambia, apvo ngaridjo wone taratibu djo fanya, endzia ike ifanyiwa, mahavili hau wararu hau watsanu tsudje ipo. Nenge upande uwo, narike makini, ngaridjo waswili eka Mngu apvendze, upande wa heze ndzia, izo amadeli mwazamba, izo amaze priorité bado ka, ritoze fatiha, Mwenyezi Mungu yadje, yariwaswilishe eka Mngu apvendze. Ze hutuba zaka ufanywa pvanu, pvaka wazungu hamba thème mbili. Hau thème ndzima, nde amani. Nde amani. Nde thème, baike wabaza sasa, itsoka udja harumwa nyungu. Mange upande uwo, utsifanye mzaha. Au kadi ila fi Quraishin. Basi wamba amanahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hatrendeza ze ndzia ngaka udja hofu. Sha ndo kaya. Yapvo leo inu, baike hundru bahi mwandzo ule, eka kapvatsi amani kuna huna idjiba. Wakati ula ono kutsi mwa amani, kuna uone ladha he shahula shila. Nge pvanu ye hofu madaka udjawe, kaunisa ka a, ula ndo upande wa lanyo ndrongoo pia ziwasulia. Nge fadhakiri. Zamba pvanu, ngamdjiruhusu nze. Ngapvo ntsi zindji za kiislamu hama ndasi. Ntsi zindji za Afrika hama ndasi, kwatsina amani. Ngapvo ntsi ya kiafrika kiislamu, basi wakana mndru akaruma wamba hari dictateur, wende wamtowa, ila mwaha 1990, 1990. Hata pvaha inu inu maha 32, kwatsudjo unda hulu. Na yo ntsi ya kiafrika, ntsi ya kiislamu. Ngesha tsonga, ye amani itso harumwa entsi la hindri. Ekeza tsonga ndo Afrika si nde kina. Ekeza tsonga ha usikitifu ngwarumiao dini na isi nde kina. Ngele wa inu haraka. Amali zamba pvaha inu, ali mndru akamba hadisi, mndru amba izo ndrabo ngwari hada yao, izo ndrabo. Apvaha kapvatsi uhada mndru, apvaha pveka internet ngaronao ze ndrongoo pia mahala zingine. Ngele wa inu, kapvatsi hata, kapvatsi hata excuse. Karina usamihiwa. Nwana dabu sha Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim. Ukale wenu ezidjiri horizonao, ikena zizo mana zinu, rabi apvo kazina udja hunda bararenda. Eka kazina hudja. Sasa kwa pvanu, wana hatru ngwaro hau wenda iho, eka watsubalia wadju. E hadisa inu letsike. Zo kweli, wana kaunde baki pvanu wenda wesoma pvondze. Apvaha mwana ngondo baki ya maha 15 au 16. Apvo kiislamu, hasabali udoswali. Sha ngaridjo uka kiakili raha katsina akili. Yapvo kaharoha pvanu hende pvondze. Hende hasomo. Hambilwa ke mwanamme udjo lola mwanamme. Mwanamshe udjo lola mwanamshe. Kudjudjo unamba mvinyo shamba intérêt. Habali yaze ngozo adjahu. Apvo kudjo udja hada mwa Komori, sha shilo itswani, tsi nde sha hatru. Wala tsi nde ne madini ranki. Mange pvala université, ola ukana baraka, pvala ndo ke mwana kaunde bac hafanya maha 4 au maha 5, madelsa ngo pvanu, hatimizi maha 21, yotsoka djani mwana mdrahimu mze hazamba. Sha kulia, eka hende pvondze, ngadjadjuwe zidjo urifayi, na mwambe katsobaki iho tsidje hunu. Eka hende pvondze, hundru ndrongoo mbili hau ndraru. Harumwa zindraru zila ngapvo ndzima idjo urifayi, ze mbili kazina urifayi. Basi, kakuna ushinde bali ye ndzima idjo urifayi wa hadja, baki iho tsidje hunu. Apvo hata pva harumwa ze match wo zabulwa, harumwa ye championnat ya tsoudja harumwa championnat. Natidje natsobaki. She udjo kaudja hunu, apvo hele ukaya, Farantsa ngapvo no kadha na kadha na kadha, sheke ngamwendo Komori, zinu ngezo, tsina udjo uzibaliya, wala tsina udjo henda yo nafanya uka ngamsomesa wangu zinu. Basi pvala mengoni mwa ye neema yahe université, ndo msomo, kopvira. Naam. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ila nde ndrongoo nkuu ya université, she hatru, ile nde ha ndrongoo ya sécurité, ndo ambao amani. Ngari sécuriser we ntsi ya hatru. Naam. Ndo upande uwo, lazima tuzifatiha. Rifanya mwaha unu yadjoka uka maha 20, tsambia directeur universitaire rifanye bilan, rangalie izo rahundra hindri, izo ratsuhundra hindri, ento karishindi hundru ndi ratsifanya, bonge tsidjo tsaha kubori yontsi pia ritsanganyihe, zinu ngo izo rizitendziana. Bonge upande wa ndo kana baraka, na mtafadhali. Mtsidje muhadalwa uka bourse Sénégal, Maroc, ta, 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 izo kweli. Sha eka eze ndrongoo mndru ndo asome kudjuwa uzisoma hunu. Ye pvanu le girila uka ngopveho mwana Sénégalais ndo asome, na wezo ndo asome udjo shinda asome hunu. Ile girila uka ngutsaho bourse upvehe mwana Farantsa ndo asome, na izo ndo uka usoma ngudjo shinda asome hunu. Na trende asome hunu, adjende ndjeze iho. Eka leo ngena msomo utsaha kuka utsi hunu, mndru kudjo elewa. Ndo mana ka iyo nde namna ndo shinda, université hatru inike valeur, wandru pia wadjuwe uka ila neema, waishukuriye. Ka izo ndizo rambilwa pvanu ka hewe, na mshukuriye ze neema za Mwenyezi Mungu. ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم فإن عذابي لشديد. Ye adhabu yangu ndziro. Wazungu hamba yo pléonasme, hamba yo répétition. Kuba handa munyangu. Ngapvo dja handa munyangu. Adhabu ndziro, ngapvo fasiri uka apvo ngedjo uka qualité, qualité. Na uka kudjo kana ndrongoo ufikiri la neema, na pvale la adhabu Mwenyezi Mungu kabuli. Menge haraka rishukuriye Mwenyezi Mungu. Rishukuriye Mwenyezi Mungu, wale zamba pvanu ye amani ilo harumwa ntsi inu, no mkoba dzima wa hatru, ne neema inu watukufu wa Komori. Ngamrongoo pvanu, tsende Ndzuwani ngamrongoo Kingazidja Wandzuwani waelewa. Tsende pvwadja mndru Mwali hunu hadja haurongoa warelewa sontsi pia. Pvwadja Mndzuwani haka haurongoa warenguwa sontsi pia. Ngapvo ntsi za Kiafrika, pvoko otsorongoa Shizungu hau Shingereza. Haka ondro andza arongoe lugha yahawo basi zila kabila walo nizo, ze kabila mbili zo kazirongoa lugha ndzima, wadjadjwelewana. Pvwake enema inu, ya uka mndru adjuhe leo, yarenge meli, yende yalole Mwali. Yalawe Mwali yarenge meli yende yalole Ndzuwani. Yarenge meli Ndzuwani yende yalole Maore. Iyo wazungu hamba tolérance. Yo ndrongoo kwedja ha mahala mendji. Mndru yale Mbeni yende yalole Fumbuni. Apvo kangupveho ze ntsi wakati waka henda he mindru. Apvo wo usiku wa kamili wa utsohenda he mindru hata pvehe ze ntsi. Labda kahwe yadje. Ila nde namna uka Mwenyezi Mungu kadja ronise ka baike si masiwa, sha si wandru wadzima. Menge apvo ye amani, ndo djo tsonge neema yo ibaki, ka wandru wado pvirana pvatsina uhara. Epvo nge amani nde neema handani, zangwa harumwa ila, Mtrume Ibrahima, wakati hadja, hakaombe dua, hatsuamba ka Mwenyezi Mungu djaaliya, entsi inu ike ntsi ya amani. Wenge kuwapvira kwezi watukufu. Menge, haini mndru arenge le fungu lahe. Yapvo, eka randisa raisi, ridje mawaziri, ridje madirecteur, ridje magouverneur, ridje mapréfet, ridje mamaire, ridje machef de village, Sha wandru wazee wo malahoni, ngazidjo dhwamana he amani. Ina mtsu shidole me mwana pvi, sha mtsu dole mama ya baba Mungu shitaki kwa kamna me mwana pvi. Nonga zibadili hao. Sha nende yambiye mwana, hau yambe fundi wahe. Ukati lehe liyo. Baki haini mnunge na dhwamana harumwa ze ndrongoo izo. Ye aya ukaya أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Wandru tsudo fasiri, ufasiri ukade président zo kweli. Sha, opvahanu yapvo, zamba juzi ni kadhi, ile bwana hatsi pvanu mweshele. Nonge yapvo kadhi hansa dhwamana mi nanyi, na bala dhwamana ze hambili, waha responsabilité na culpabilité. Eba we responsable ndami, ye coupable ndami. Hau mi nde coupable, nyinyi ma responsable. Wandru wa mahakama ngwadjo urambi. Ani mntsu ngwa mni hantsi pvanu. Yapvo katsifanya ndrongoo itsonizo. Emi nde responsable, mi nde coupable. Wenge, yapvo ngaranyisa zo mana izo. Ngaranyisa zo mana izo sontsi pia, ya ukaya leo inu, mntsu ngwa dhwamana mumhantsi, yapvo na mumhimiliye. Hauka edhwamana ola, ngamzidjuwao hanami, ya uka, ngwangaliyo zila mwamnika, sha hata katswangaliya ze ndrongoo zahe famiyi yahahe. Ngamwone za hundre ma chef de village, za hundre ma maire. Maire pvoko, kazulipvwa mbaru, sha katshinde na hondze, nda tsamba ndo hula. Hau ya sobarini, hau chef de village. Ena mna ndo tuna rumba ta, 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 ta. Yapvo, yezo bana mwamnika zila zifanyao, zila zahe nafsi ya, katsuna wakati uzifanya. Mene mana ka, wandru wanu kwa irumbi, wandru wahimiliye, wandru wasaidiye, Mwenyezi Mungu ajaliye, ena duka ufana, shinde rwasulika kwa mezi. Sha, na rishukuru neema Mwenyezi Mungu kweza tukufu. Zamba pvanu, championnat bula tsayi no no match pvo tasi. Wali match pvo dhuhu. Wali match pvo lanswi. Wali match pvo masiku kanga sola. Watso mndru namba uhara. Ya uka ntsu henda iho bakaka. Hata mawaziri wanu. Wakati mndru roha duwaza la mndru shofera hayo la garde corps wa. Imana mndru wazayi, doka ngu doka, ngena amani kaende hudu waswi. Mimi alhamdulillah. Lazima ndarespecte ye protocole, he namna hantsiwa. Sha mi ndjadjo paro amini uka ekati nde pvahanu ngapvo hara nuko kadha, ukadha, ukadha. Nonge, iyo neema pvoko, Mwenyezi Mungu nakuna husuda, eka ngapvo ntsi ntsashi zilo nde neema iyo, si nde kina entsi iyo. Menge وأما بنعمة ربك فحدث. Apvo nashukuru Mwenyezi Mungu, haini mndru abaliye, za lazima abaliye, e amani iyo ibaki. Aka mwono hunu, le djoto le hidja, wandru lala pvondze, ne mana wandru lala pvondze, ndo kamnge swiri ka ulala pvondze, kutsina tabu djeru. Na, wandru lo Moroni, kutsaha gardien, dja ndo gardien nyumba, ngwambo ntsashe mba godoro. Ili la runa nde gardien. Harenge godoro halala pvondze, ngondjo wala mtura marongo, na runa nde gardien. Wake, iyo neema pvoko ketsi mahala mendji. Ngapvo mahala pvoko mndru ngena nyumba, hawaha, hata pado, hata magrillage, hata électricité, harenge mba ngeniyo pvala. Sha, eka ngena mba hinu ulo katsusubuti ne mba hinu. Katsuno udjiba wa hayi. Aka kadjojo ka mndru na hindri. Na pvala hamba hadjifanya sécurité. Wange, alhamdulillah. Amdo karadhi. Ukaya, amade zahamba, fadhakir, ila dhwamana hatru sontsi pia. Wenge hoka leo inu, ndrongoo mdrongo ni mishilizeni, ngarizamba mkado zindji. Ina suku tama ndrongoo ndzima, ayo tsi ndzima. Yo nde ndrongoo muhimu ya lazimu riambe. Ho midjini, harumwa mabavu, harumwa masiwa, harumwa daula. Mwenyezi Mungu harilauza kado zindji. Renge istiklali pvanu mwono, wapviri maha 20, ngapvo kapvira maha 4, maha 5, ngapvo fanya hatabu. Ngapvo kapvira. Tsuka fanya hatabu. Mwenyezi Mungu hadjaaliya pvaha ngasina maha 20 na alhamdulillah. Zitabu zo zilawa. Wandru wanitrendeya pvanu, Mungu ndo wasamiha, warehemu, wa Mwenyezi Mungu watabana. Esha tronga tsuda fanya plan mwendeleo hama mongozi, emndru atsuka udjuza ki amdo kauro hantsu ndayi. Amdo fanya plan mwendeleo hama maha 10, ami mndru amdo kafanya maha 4. Na pvala ila kwadjakana hakwezi fikira kamwe zimule mfano, sha eza pvira ziwasomo ziwatauhara. Wenge mndru atsuka ushere ila mbao quotidien. Amdo kafanya dja hata mule pvanu kondrwana. Unde badala unwanike. Ni unde basa, wadi waza ukaya. Eka kuda fikiri maudu, na baada meso, kuna ushindo liwo wandru, kuna ushindo una bandu wanike. Hauka eka leo kudjo una bandu wanike na unono, sha nga wala limu ndo tsahe pvondze, na hwenda pvondze ndo tsahe udje, ngandzo mwezi, hau mwaha, hau maha 3, hau maha 10. Yo nde ambao plan mwendeleo mwongoza kandza itinziani, mwana mrehemu, radjara tolwa ipvanu. Wenge ridja, rirenge hadhari iyo, e risque iyo, ya ukaya manga renda harumwa émergence, harumwa maha 10, yo dhwamana hatru sontsi pia. Mwenyezi Mungu adjaanlia pvaha nyontsi pia mwikubali. Pvala ukati rakafanya université, basi, redjeze Ntsohole, bali 10 harumwa Ntsohole. Na pvala mana pvala, ndo ukaya leo inu, nyontsi pia ndjifahari he université. Aka, ndjukao urenge mapesa he sirikali djerifanya. Ya uyo lo la douane ha wandru walipve impôt. Sha ukaya leo inu Ntsohole ngaranyiza ura likumbe, no rifanya université ndo ukaya haina mndru adjo kaya, ngena funvu harumwa ze ndrongoo zila. Na ilo funvu Mwenyezi Mungu adjo kulipve ka ulifanya. Basi kamna mwandzo hule mbahi ndo shindo ni mwamba kani kemna kilo université yapvo. Ani ondoka ufanya blague. Sha pvala zindjao rohoni hawo. Mbo djala pvaha émergence tsena zindjao rohoni. Kapvatsi émergence yapvo, kapvala rwa sawelewa. Hapva haruka rikendziani rende. Weke djana tsika mwaka ndo kilo université. Apvo leo ngandzi kamwe mbaka nike kilo ya amani. Kamwe ndo shindo ni nike kilo ya amani yapvo. Ili mwelewa ukaya pvanu iyo, iyo faida hatru sontsi pia. Mboga haina mna toweza la ni mwatu ya. Nanga mtu wasele kangwa benzi. Mwenyezi Mungu afike na djuka na kheri kangwa benzi. Mwezi mtukufu unu, katirona na or, twaze Fatiha. Mwenyezi Mungu adjaanlie rishinde, yarisaidie, izo ramba ngarifanyao, rizifanye, zike faida hatru sontsi pia, zike faida zaho wana hatru no dju. Mwenyezi Mungu adjaanlie haraka kangwa benzi, djenta miyo omsehula, omsehulu. Sha pvo ndo uka emze ifanywa ba Fretani, lidjo uvira, lidjo msirini, eka kwadja fanywa karna djo uvira, lidjo msirini, wenge romba mka Mwenyezi Mungu apvendze, Mwenyezi Mungu adjo kubali zi dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف، آمنهم من خوف، آمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالفلق، من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، من شر حاسد إذا حسد، من شر حاسد إذا حسد، من شر حاسد إذا حسد. اللهم يا من هو لا تحصى. اللهم حرفا حرفا أن تجعل هذه الآيات حبسا حبسا بحرا طمسا 70,000 من الملائكة حبسا. اللهم من أرادنا بسوء أو مكروه أو خديعة أحد صدره وحق مكره وكيده في نحره إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا قضيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عدوا إلا قتلته، ولا عاصيا إلا نصرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا سلمته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. إنما حمد بفضله والله ربك وسلام الحمد لله رب العالمين. Marahaba mendji, ngarimbushironi bahati ndjema na wakati mwa hamstamilio harumwa page ya Hidis FM. No, tsomonesano kaya usiku wa leo, no, pvadzima sanani pvanu, urika pvadzima sanani pvanu. Mawaziri ngo pvanu, Mze Belu nge pvanu, Afretani, waziri wahe sport nge pvanu, ndo hali kadhalika, ministre de l'intérieur nge pvanu, Fakridine Mohamed Mradabi ngo pvanu, Olukumani nge pvanu, apvo nge ndo tsomonesano kaya ngasi pvadzima sanani pvanu, mze watru Ali Karani nge pvanu, ili rimbushironi bahati ndjema na wakati mwa. Ndo stahamili ili ribushiri bahati ndjema na wakati wema. Apvange ministre de l'Intérieur tsenge pvanu hisi haka, ndo hali kadhalika commissaire wa hema ya Ngazidja, apvange zatwali karani, apvange ngamwonao, ndo wontsi pia ngwao pvanu yapvo, ndo tsungushira ni bahati ndjema na wakati wema, ili ribushira ni bahati ndjema na wakati wema, apvange ministre de l'Intérieur tsenge ngwao pvanu, commissaire hisi haka toujours ngwao pvanu, ndo tsomo benu ka, ngasi pvadzima ndasi nanyi pvanu, ili ribushira ni bahati ndjema na wakati wema, na usiku wa leo, ndo rimwambeni ka rundro shabaha, ili mtukufu Colonel Azali Assoumani, ili aswali djumwa harumwa mdji wa Buni, harumwa Mahame. Apvo ngeri tsukandza rimwoneseni e matrangazo yanu, ili ripvesanye rimwoneseni ukaya e matrangazo yo muhimu, yo muhimu. Apvo ngeri tso mlahidhini rimwoneseni ke matrangazo yo muhimu. Ndo tso mwambeni ukaya ndo ndizo président akauswali djumwa. Ili rimbushire bahati ndjema na wakati wema. Apvo nge ngarishukuriao nyi wandru kao mka pvadzima ndasi nanyi pvanu, mka udunga ze mahafali zinu, mka udunga djumwa usiku wa leo unu, ka ngariaminio ka karidjadjo lala usiku wa leo unu, hukaya usiku wa leo unu, ka karidjadjo lala, ili rike pvadzima ndasi nanyi pvanu, ili humbushiriani bahati ndjema na wakati wema humstahamilio, harumwa e page yanyu Hedizo FM, ili rimwambeni ka ngasi pvadzima ndasi nanyi pvanu, ili humbushiriani bahati ndjema na wakati wema. Apvo nge, mkasi similani, similani, apvo nge ndo tso mwonesani ke nga mze nge pvanu, mze Belu nge pvanu, apvo nge ndo tso mkusudiani, rimwambeni ka ngasi pvadzima ndasi nanyi pvanu, rimbushiriani bahati ndjema na wakati wema humstahamilio, no mwonesani ukaya rika udjihundra pvanu, au ngaridjihundra pvanu, rangu lele tasi, ili rimlahidhini rimwoneseni. Apvo nge matrangazo muhimu, ili ndo mshahidi zizani rimwonesani, wakati zidjo zuha ritsodjo mwonesani, ha mdzima, ha mdzima. Apvo nge usiku wa leo unu ngasina madjilisi tsena ndo hali kadhalika ya bwana harusi Ismaila. Apvo nge ndo tso mshukuriani, rimwoneseni ze hazi heli. Apvo nge ngamwonao Colonel Azali, saha ngudji udjo djihundra, ili yende yadjipvurize pvondze. Apvo nge ndo tso mshukuriani, rimbusheni bahati ndjema na wakati wema humstahamilio, harumwa e page yanyu ya Hedizo FM. Na mwamuka mwana hanyu Alvin Johnson, toujours hadjisharge ili heni zidjo zuha mbapvi ili ndo mwonesane. Apvo nge ngarishukuriao matrangazo kao, yahe matrangazo ya ho mdji wa Buni harumwa ya Mahame, kwa ngariaminio kaya ngatrangazao ndro ndro ndro, ndo tso mbushiriani bahati ndjema na wakati wema humstahamilio, harumwa e page ya Hedizo FM, rimwambeni ka ngasi pvadzima ndasi nanyi pvanu, ili humshukuriani, apvo nge ndo tso mwonesani ka mze tsoyi, saha sile, swale djumwa, e mamitundu wa homba pvanu, pvanu wontsi pia. Apvo nge ndo tso mwonesani, rimlahidhini, rimwoneseni ka ze hazi kazitsi mbi, kazina paro kambi, ili ngamwono ye sécurité pia ngomba pvanu, ili walahidhi wamwoneseni ze hazi heli zilio. Apvo nge ndo tso mshukuriani, rimbushirieni bahati ndjema na wakati wema ili, apvo nge ritsukandza rimwonesani ke matrangazo muhimu, sisi heni zidjo uzuha ritsodjo mwonesani ha ndzima ha ndzima. Apvo nge ngarandzo rilahidhi wala wandru kao wamba pvanu e matrangazo tsi muhimu. Apvo nge ndo tso mwonesani ka ngamwono hata e diaspora sa waswili pvanu, mze wahatru, mbaba Kasimu sa haswili rangu ndo usiku wa leo unu. Apvo nge ndo tso mshukuriani, rimbushileni marahaba mendji, apvo nge ngaronao ka usiku wa leo unu karina shinda ripvimise milendje heli djoka kaya, wakaya inu djumwa ka wika utsanganya madjilisi tsena ndo hali kadhalika, apvo ngarambuwa ukaya wunga wadjeni wendji wa swala hunu ndo hali kadhalika, ngapvo wandru ka wadja harumwa ze madjilisi, wadja na kabula, apvo karina shinda rifanye statistique ya hukaya ya wanu wakaudja watukuze mwe raisi, ye wanu kwakaudja watukuze raisi. Sa izo ndo djo lahidhi rimwoneseni, apvo nge namrionese ze commentaire, omba mnuka ngamdjihundrao, namwambieni ukaya ngasi pvadzima ndasi nanyi pvanu, zidjo lahidhi rimwoneseni ka leo usiku pvalo madjilisi, wakama ngapvo madjilisi hunu. Apvo nge ndo tso mlahidhini rimwoneseni ukaya karitsushindo djaona ndrwa djushila colonel pvo udja harumwa e djumwa. E wanu ndo wandru wadunge madjilisi rangu ndapva. Apvo nge ngarimshukuriaoni, nyi wandru ka ngamdunga we page ya Hedizo FM ya Buni, harumwa ya Mahame. Rimwambieni ukaya ritsukandza rimwoneseni ye temps la yahe matrangazo, usiku wa leo unu kaya sisi karitsi mahala ka ngarishimiao e matrangazo, sha heni zidjo ufanishiha ridjo zifanya. Apvo nge ritsukandza rilahidhi wala wandru, ukaya e matrangazo yo muhimu, heni zidjo zuha rimwoneseni ha mdzima, e waziri, ministre de l'Intérieur haka pvanu, waziri wahe le bundu, ndo hali kadhalika monsieur le maire haka pvanu, ndo hali kadhalika huka préfet oye hangu harumwa mdji unu. Apvo nge ngamwonao, rimbushirieni bahati ndjema na wakati wema, djo tsaha mze wa mdji mbapvi pvanu, ili yarenge ze shukra, yambushiria, djo tsaha mze shefu, ili yarenge mrongoo harumwa ze mimbari zinu yaonese, usiku wa leo unu waka ulahidhi raisi usiku wa leo unu, ili rimwonese mze shefu, tsorenga ze, tsosa ntukufu nulu wa kazi, walahidhi ukale ungane mashuhuli, oritsina raisi ya swala. Usiku wa leo unu ngasina usiku muhimu waka ukosi mwangu harumwa mdji wa Buni unu. Ka mdji wa Buni unu rihondra neema kubwa ko, kadjaparo hodara niyo. Na ndo ulahikira bwana raisi usiku wa leo. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya ho mdjo mwema udja mdzini hunu. Mnyezi Mungu yarihifadhwi djo wahifadhwiwa. Yarilekeze djo warilekeza. Yalekeze wana hatru djo walekeleya. Atukuze wana hatru djo watukuwa. Wana hatru walo pvondze Mnyezi Mungu, haina mndru yaroha mdjini hunu atsembe ndo arere. Mnyezi Mungu nambe baraka ya pveze yadje. Nano walo hunu wadjandza warohe wase maesha Mnyezi Mungu nawapvenu wende haraka. Nano wadjo walo pvanu Mnyezi Mungu nawariziki wa barame. Mnyezi Mungu yalekeze mdji unu uke mdji, Mnyezi Mungu yatowe ze tabu za ushetwani zilo ho mdjini hunu azipvehe baraka uravu. Monsieur le préfet, kangena mrongo ya la wakazi. Kangena mrongo. Mnyezi Mungu yatowe ze tabu zilo ho mdjini hunu azipvehe baraka uravu. Hayiri karibu darabe, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ika, monsieur le préfet, kangena mrongo. Monsieur le préfet, randzo rilahidhi ho djoka usiku wa leo ne mtukufu Colonel Azali haswali harumwa djumwa usiku wa leo unu. Rishindi risipesanye matangazo yatru yanu ili rike pvadzima ndasi nanyi pvanu. Furendeni wadjo djonese uka wendo ulahidhi ye bavu, ye makati yanu ne furaha ko shindula likaye mtukufu usiku wa leo. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Lazima rishukuriye mhuu wahe daula ho djusa ze ngwanyi kutufu zahahe ya rasulu harumwa mdji unu. Rishukuriye wadjao mze wahatru Said Ali Said Shehani. Ikao ndo pembo la utsongeza raisi yariwaswili hunu haraka. Rimshukuriye, ukaya inu nga unkuu, ngapvo wandru wadjuhandza. Harimwa maha, maha mili, yeni waswili mahalani ikao ndo waliyo, no kwadjashinda, apvo ngapvo ezo ngarishukuriyao. Na wamba ukaya ike Mngu adjaaliye ike likadalao, ze mushkili zilo harimwa mdji unu, Mnyezi Mungu yazitowe, rike harimwa maendeleo, rike harimwa furaha, rike harimwa roho zontsi pia, bonko Mnyezi Mungu yadjaaliye, ze ndrongoo razemba pvala, Mngu adjaaliye zike swawabu, insha Allahu Taala. Baba Jamali, kutsina mrongo wandzo lahidhi, waka monsieur le préfet rongoa ukaya. Shukra, apvo nge hena pvahanu mndru arzo kiza kalima shukra. Ngamumshukuriyo préfet rangu, o djumwa hutuba ikao haifanya, au kahafanya hutuba ikao itsorva zango sontsi, ngari mfereshao na humdumisha dhwamana djoka yadjuwa na zinu, insha Allah, ka Mngu apvendze. Ngudjo mtukuza, dje hali yaritukuza. Baba Jamali, ukandza uronese djeheli matangazo ili urarangaze dhwamana zahatru, kari kandza rimwambia nyuka yarilahidhi kaya, matangazo yo muhimu. Si yanu matangazo kadoshimiya upande, sha kazi dja, eni zidjo hudja, ngaridjo hamba, eni zidjo hudja, karina hamba wange, ritsukandza rionese tala yahatru leo, katadjo bude, ke karidja, ukaramba yanu matangazo ya buni, apvo holiho matangazo ya buni, ngaridjo diviser, rambe zikiri, rambe zitsodjo kiri, apvo nge usiku wa leo unu rika udjivuriza, rimonese nukaya zinu ndjema za wana, ukaya rihundre fursa, djumwa ya mwando, yahe umuhari we leo unu, ka muhundre fursa muiparisa usiku wa leo unu, utsandzo lahidhi ndeni kangwa dunge matangazo ne djitihadi ka urifanya usiku wa leo unu kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha mara ya pvili, ngamshukuriyo Mnyezi Mungu, na humshukuriya ninyi wandru wahe matangazo, hususan nde volonté nkuu mlo nayo, hususan habari zinu. Ndjo djela rimsaidiyeni, mwende usoni hakura hane namna yinu. Hauka inu bahati ikao kidja paro hundra omdji unu, bahati ya ukaya leo rike na mwana, au rike na fami, au rike na wandru wake sababu raisi wa daula mtukufu hama al-Imamu wa Ghazali Athumani, yadje ho mdjini hunu, yadje riswali pvadzima, tiba yaridi yariombe dua, harumwa bahati yaho mwezi wa Muharram, mwezi ikao Mnyezi Mungu hautukuza hakuu, harumwa mezi mine ya ihram, miongoni mwezi unu. Ikao ze ibada zaho mwezi unu, ze thawabu zo kazi ndje hakuu, hama nde hali ika mndru yafanya madhambi mwezi unu, ye adhabu yaho ka indje hakuu. Apvo nge ntsure ngo mnongo hakuu hata pvaza djindji. Hauka leo ngasina shughuli, ngasina majilisi yahe mwana hatru Ismaila wa Fundi Ahmada Hamidu. Na siri djwandza haina mdzima ndasi ka si nde wanazioni wa Fundi Ahmada, si nde wanazioni wa Fundi Yahaya, leo ngariloza wana hawo waili. Apvo nge yapvo haina mdzima ndasi nge lazima yadjitole, yarumishe hakuu hakuu. Ha namna ikao ngedjo kamilisa furaha, wa harumwa zi famiyi mbili nyi tukufu zinu. Apvo nge bwana mtrangazadji nga mkazo yapvo. Na wambe wananyasi walo pvondze kheri na baraka. Wadofikiri he namna inu kayo mdji wahatru unu kosi landru itsondasi. Waombe dua Mnyezi Mungu adjaaliye amani hale daro harumwa mdji unu rishiliane, ridofanya zi projet zahatru ha upvadzima, insha Allah. Ritsido mana, ritsido vurana, baba nukapvatsi mndru ikao yetsi mwananyaho he wasa. Apvo nge yapvo nga mkazo yapvo. Na uomba kheri na baraka, Mnyezi Mungu adumishe ye ndzaho wanawashe wa hunu mdjini, Mnyezi Mungu apve wana wema, wadjo ka wasulihifu, wadjo uria zo place zahatru harumwa mdji unu hale ridjulawa, insha Allah, ka Mungu apvendze. Wanaume pvwa Mnyezi Mungu apve ndola ndjema, insha Allah, wanawashe pvwa wahundre ndola ndjema. Ba iyo nde idjo sababisha omdji utsangaye hakuu rike na mdji muhimu. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji rika harumwa ze discours za mze wahatru, Baba Jamal, ndo hali kadhalika. Leo ritsukandza rimwonese nukaya, matangazo yanu ridja rikentsi pvanu, ili riyafanye, ho dhwamana wahatru. Apvo nge rimwambie nuka heni zidjo zuha harumwa mdji unu waridjo mwonesani. reza heri za shari. Heni djofanya ndjema, haridjo hamba heni djofanya mbi, hiladhima hurifanye ri mwoneseni. Apvo nge, lutso mwonesani wala wandru ukao, wo hamba matrangazani ya shimi ya malani hudzima, leo rikandza rionese ze wizani, au tsikandza nonese wizani ukaya, kapvatsi matrangayazo ya shimi ya malani hudzima. Leo, heni djona maswilaha, ngudjo djo hambezwa djona maswilaha, yedjo kandza djona maswilaha, yakalwa pvini ngudjo djona maswilaha, yambezwa djo kandza yonese. Apvo nge ritsukandza rimwoneseni ukaya, wala wandru wo pviro eka yo hamba ukaya no matrangazo, yokao, nga partager upande, katsu partager upande, apvo nge leo rikatsukandza rimwoneseni ye tala yahe matrangazo, au nionese tala mimi, yahe matrangazo kaya ngari amini uka matrangazo yanu, yo muhimu, yeshele maudu, watsidjo wandra djine, wadja ngwalahikiwa, wadja djine, wadja ngwafanyao eze hazi zinu, wadja wadwamba, pvala djau, pvala lisidjau la rendra ndra lihali, liheya pvala Alvini, ngushimiwa upande, pvala Alvini wola nguambezo yandzao. No, no, no. Eka rikubaliana kanga mdzo mkena matrangazo ya mdja, eka rikubaliana kanga mdzo mkena matrangazo, apvo wandru wansume ze conséquences zontsi pia, ngarudja pvanu, rifanye ze matrangazo yanu, rekaya ndeze ndjema, reka ndeze mbi huladhima, ngari fori tsozonesa, apvo nge ngarishukuru wandru kangwa djunda harumwa ze commentaire wambi ukaya, leo ritsukandza rimwoneseni, ye wo muswanifu au ye tala, yahe hazi kawo ngarifanyao, rimwoneseni kaya, ngasi pvadzima ndasi nanyi pvanu, karina rantsi ho mwonesani ze hazi heli zilio. Mka pvadzima ni mwana hanyu Alvin Johnson, harumwa ze pasa utenda yewa ya, harimwa busheni bahati ndjema no wakati mwema. No mlahidhini rimwoneseni ukaya, ngarongozao hakwaku, ngarongozao hakwaku, wala wandru kwao, ngwapvirao, wamba izo watsodjuwa huka ngari amini ukaya, heni mndru djambe matrangazo yanu nga partager, wane djambe matrangazo yanu nga shimo malani hudzima, apvo wo mndru ngaridjo hamba karitsudjuwa, o malani nandzo apvo saba nge, leo apvo ze ndjema za hadja, ngadjo ziswifu, ndrondrondro, izo ndeza tsukandza rimwoneseni ukaya, ye matrangazo yanu. Ye matrangazo yanu, yanu yo partager, ili ridjofanya heni za zontsi pia apvo nge ndo tsumbushiriani bahati ndjema, no wakati mwema ngaridjo lahana, ndruba ndruvu, apvo nge, tonton wangu Ahamada, ndo tsumshukuriya, rimwoneseni uka rikandza rimwonesani ye tala, rikandza ribwe large, yahe matrangazo yanu usiku wa leo unu, apvo nge ngarimwambiani uka ngasi harumwa omdji unu. Heni djoka handza, yadje yaheye, yambe zidjona maswilaha harumwa omdji unu, harumwa ze media zinu ngudjo djo djitekeleza yambe, wapviro wambe uka yanu tsi matrangazo kanga, yanu matrangazo kanga rohao ndo hali kadhalika, apvo nge rowa hunu, rowa pvondze, ngwadunge matrangazo yanu sha, si ridjirengeze ka omdji watru mnu mdji wa kidemokrasi, mndru tsodjuwa haonesa ze maono zawo, apvo nge ritsukandza rimwoneseni ka leo, o, kenda djo karibude, kenda djo bude, uka yanu matrangazo, heni zidjo hudja ngaridjo mwonesani, handzima, handzima, ndo mlahidhu rimwoneseni ukaya, o, e statistique rafanya, kana shida rambe ukaya, kana shida rambe huka wadjeni waka wendji hakwaku, wanga wadje harumwa e madjilisi, nga wandru wala midjini wahadja, ndo hali kadhalika, we statistique ritsukandza rimfanyeni ukaya, o, wandru wadja, o, wadjeni wo kwadjadja ho shashi hakwaku, wala harumwa e midji ya Hamahame, ndo hali kadhalika, nanu wandru kawadjila harumwa e madjilisi ukanga wandriso hudja rangu nga wandru waswali djumwa hunu, apvo kari ndo shinda rifanye statistique, rimwoneseni ze hazi heli zilio, apvo nge ndo tsumbushiriani bahati ndjema, no wakati mwema nidjo ndrao, apvo nge, ngaridjo ziya pvanu, rilehane honu kaya, e diaspora se djipvuriza, ili riwala hizimbapvi, ngaridjo mbushiriani bahati ndjema, no wakati mwema, mka pvadzima ni mwana hanyu Alvin Johnson, harumwa zila mashini ze pasa utenda waye, ngarimbushiriani bahati ndjema, no wakati mwema.